Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Koligao Chingri Club Asai Hemalong APHLC Borjan CC Women Wings Lapen Youth Wings Satu Joint Extended Amai Kapidupo Niphai Inkoi Rahini Thang Achiklo Borjan Constituency Ke Parlo Koligao Chingri Club Asai Hemalong APHLC Borjan CC Women Wings Lapen Youth Wings Satu Chelang Petpen Pining Asingkan MP Kiligahut Kosonsi Keklem Kedam Ponchima Putang R6 Jitpen Chinki Jethanpo Lapen Jesimet MP Kilig Election Campaign Upon Team Keseng Ponputa Nang Pachinido Pining Asingkan MP Kiligahut Keparjab Dunjia Bangpu Lake J.I. Qatar IAS Retired C Arjabdun Popusi APHLC Bokajan Alicia Maipu Samson Teron Pen Pirang Kia Tingno Nang Pachinido Thang Achiklo Niphai Inkora Pi Malong Benke Karbi Anglong Atokan Nosida Campaign Banki Bangcheng Pon Poputa Ninjepo Pini Bang So Amailong APHLC Borjan CCMI Pu Riso Teron Pensi Mai Charipo Lapen Kong Chun Bang Men Sing Kimung Pensi Mai Kipa Alam Ki Than Pon Bang So Amailong Alugi Sarpo Aman Pen APHLC Bokajan LCMI Pu Samson Teron Chetongdo Alugi Aman Pen APHLC Bokajan LC Kong Chun Bang From John Ko Sitami Chetongdo Pini Bangso Joint Extended Amailong APHLC Borjan CC Claim Rappel Asongja Po Asongja Piatu Lapen Kedoan Members Satuta Chetong Dunsi Bangso Amai Nisen Pen Bachunpo KDP Pen Protap Indian Report Karbi Anglong News Channel Bini Jasemen ilitum dak Chingri Club Koligao lo la Borjan Constituency long Joint Extended Women Wing lapen dak CC Committee lapen Youth Wing tum Kethom Abudi nitum Chingrum Pet pen sidak Joint Extended meeting halo mai si ladak nitum Jasemet kaching vai pon ke lahen lo non campaigning team keseng pon la si youth pen tadupo women pen tadupo lapen CC Committee pen tadupo la bang nitum keseng nang koraka alam the bang ke lahen lo la non ke bang ji MP election aphan on unpen at top anno grassroots level tame APHLC phanjong si pihai he pulotangte Karbi lapen inglong asoke kivir luku labang so ilitum along rilong palapen khai kivir be deje phansi nitum labang so strategy mate kache songpon ammo bangkan ilitum la ini keseng pon lo sila so putat ilitum labang mai papon lo lapen secondly bang nitum alam ki bangke lahen lo PS committee polling station long polling agent tum do lasi pini bangke voter list mate voter ID hangsi nilitum photo platform hang pon lo la bangke mo election aroi joy kepen la polling agent ki dodun je fans nilitum hang pon lo la pen number ke thom bangke lahen lo non election aroi jasemet BJP la pen kapre racharya song atum nangapa lu phan kam claim da hai siding da hai da la hai bangke tum mang hudul de nei posineli la Karbi Anglong arat APHLC apan ke Troy la pen Karbi la pen tribal apan kaching hon arat do an thomban name nilihin pen chuding report akema election ai sulong ke la sonen lo pina po rong atum ge men kaching ni do inlian la prede la posi mane ludet la so posi etum kapola dun de je phan kilu dun de je phan BJP apan bangke non la 2024 MP election pen abangke latum phan bangke Karbi Anglong NCL pen abangke Japon det nangku mane ladak pen abangke APHLC si cipain pu konpo posi tumning pen Karbi Anglong aratan pachini kono atema non abangke BJP tum bangke akemia asai le claim seta kedam tang ake no sai om muna kamase akemia kam le claim ta plus point kalilu latumki apoina la soting si chidut patpu la se akemia asai le claim ta रात फान को आने के सलाह लो पोसे रात तुम क्या दिखे थे चलो आके मिया काम ले क्लेम दे पकलेम ना आके नो काम ले क्लेम दे आके नो काम पकलेम ना कुसी ओंग तुम रात तुम बांके लासन से कमाथान तसी पिनी लाबांके ने तुम चकोंग चे फेरांग मेलो अपोसी कैंपेनिंग बांगे तुम चेक कॉन्टेक्ट को कमेंट टू पेज ना तुम लाबांसो कैंपेन माई लाबांसो कैंपेनिंग बांगे तुम का चे सिक पोना बांके 24 कले 25 लासो चिकलो पेंसी ने तुम क्लेम कॉन्टेक्ट आरोंग तीन दमे लापेन om dung atum bangke niltum APHLC tum bangke warsai abjat sitame ekeng besitame dampo bek stilu ponpo lapen arwele ke jang bustame charsi pon no huta do po claim pon po gari motor le abesita or benke tempo besita dampo cycle besita dampo ekeng besita dampo nakini tum mahema kam busi mathalo
Nili tum kachinia teng ba nili ba nitum central level leaders lapen Karbi Anglong atau kan tum kachinia teng pulotang te inut MP leaders mate MP candidate kang vai ke kichoi ke kam gali haladak aron atang ahor mu chini pignai aron atang ahor mu kupima apheglip eruna abang punai athema non ningjoy no MP tum ke damtang ningkan ko chomke petum theglong loke hempre ka farman kali parliament long tambe idun rong apa kumane radio hang non rong apa mane train pasang nai popa lasona leaders bangke non Karbi Anglong ara to bangke bye bye tatalu nang nilu athema itu maki duki sungge train pasang sedet kota kali lapen radio long sedet kota kali lapen piasa dor pan ma lapen kona pensi bang ma lahai bang kali itu maki sung make hempre ka farman situm kar jaba posi hempre long lote hituma khaya kiduk kisung longri long patami tum jokpo khai tami jokpo lapen itum development kaching thura sayan tami nitum long ponpu lasi lason apuna chak ke chokli ma leaders ke akhai sar jai kathar hendo pusi nitum tami jokpo lasi alangli ke indut IAS officer lapen hadak tami speaker phan tami lapen government union minister to tami lam the kache danun the kabang puke laino nili toma party ban lasi alangli phansi nitum bangke parjat to seru lah. kapo gede Durong English ME School, Durong Lower Amri West Karbi Anglong. Birta kini Karbi Ariso Ejang Adumapan Durong English ME School along Lo Thanbang Kinang Sot Apos Weekend Sido. La Sinang Litung Bangso a School along School Managing Committee SMC Kalite Headmaster Apan Kapumi Ponchi Apan Tuning Ripon. Kiruni Pen Kam Singh Dera Report Karbi Anglong News Channel. Dipu Inglong Cherop Arong Sertalina Sengkan Alir Alon Pen Katalon Pachunpo. Dipu Rong Sopi Ward number 5 Inglong Cherop Arong Ningkan Pokep Arta Nang Choksi Patumi Thang Thang Nipai Ingkoi Rahiniani Inglong Cherop Patu Aklamalong Alir Alon Pen Sertalina Sengkan Katalon Po. Kedam Tang Parokre Sir Kepra Troksi Kepra Pli Aningkan Thang Thang Nipai Ingkoi Rahiniani Dipu Rong Sopi Ang Kangalong Inglong Cherop Arong Amahang Peteksi Pining Ningkan Surihinira Ingkoi Rapli Aningkan Thang Thang Nipai Ingkoi Rahini Arnian Inglong Cherop Arong Arta Ningkan Pokep Nang Choksi Rong Isi Saru Sarhang Risoejang Ang Klim Ang Paran Chepang Rumsi Ning Arong Chipipen Sertalina Sengkan Katalon Po. Jaibeng Atingpen Ada Porpai Troksira Ajitim Aporpen Inglong Cherop Development Committee Maipu Singkropen Japonsi Kongchunbang Yumes Chandra Teron Cherap Cheto Dunsi Lama Kangthur Ajaimek Tengpo Bang Soapi Kachiki Mojaimek Rong Asar Mohendro Teron Pen Japonsi Mojari Sinar Cherap Cheto Dunpen Kachiki Mojaimek Da Pachunponno Bang Soapi Akesar Apuru Natumpen Chinki Chingwai Amai Peruponsi Rong Rup Keklem Kidam Chia Puthak Chinki Chingwai Amai Perupon Bang so amai jutet pen rat amai bi peduponsi rong isi la pen aluhia tum pen mai pedumponlo mai along te bok terai rong asara tum tami chetong dunsi mai along RDP do News Text Report Karbi Anglong News Channel. Kalau kasorong bangan itu mikan baru krisir kebra terus kebra di angkangat mengkora ini sekarang ini itu langseng lo labang so keseng hut bangke dan itu apin haram saja mat nang itu tari samar saja ala serke rong sar betawe presiden sekretari ini tempat sebaksi ke bangke apin bangke dulu apin tampon si
Biso sumi kaya na tinggal dulu, sumar pun dulu, abis dia ada masalah ini tapi orang tangga itu mati. Ne rong sarta cepat lah, ibu mah rong sar cepat lo. Orang ni kali harus oke. Kiruni PGR VGR along le alam ki along arenga huke sodun kes e atumapa nilip aradatun karchopo lakha inkoi rapo nilip MSc constituency ke parlo chokela higher secondary school adu towar krongthi kachetok along nilip aradatun chingrum si kedamtang Kiruni PGR VGR along le alam ki aputha kachisong karbi lochari asong atumaphan bihari akhayatum along arenga huke sodun pen kisung ke pho atumaphan amana peng kido karbi apo hopen karchopo areng ke sodun karbi locharli asong atumamen lahilo Longbear Singh Tiso President KSA Bokajan District Committee Hom Singh Teron VP Chokiola Branch Joshua Inti Member Chokiola Eldrin Tokbi Jersong Teron Balipathar Branch Secretary Moniram Teron VP KSACC Labang Thok Atumaphan Karchopo Bang Sokar Cho Ajay Mekalong Kachetongdun Lake Nilip Arat Kedoan Lapen Nilip Head Branch KSA Karbianglong Women Justice Forum Bokajan District Committee Nilip Auto Rickshaw Association SDB GB Lapen Rong Arat Kedoan Chingrum Dunsi Mesen Pen Karcho Ajay Mek Pachunpo Nilip Chokyo Lapen R1 Teron Report Karbianglong News Channel Pini 22nd of February 2024 lo lapen pini dak nilitum difu pen dak nilip ahawar wang iglo pini nilitum dak nilip ahawar wang ignang kok aputhakela puan lo dak pini dak nilip ahawar lap arat atum chingrum pen dak 15 of February arni dak Kiruni Sarari long incident ke po songja pitum pan dak nilip aratum karcho a program tengpo lasi litum kese songja pudun pini dak laso korcho program lo na chetong dun lo lasi nilitum karbi locharle song central committee pen lili aratum pan chorolo lapen alang litum kache song justice pan kache song aputhang nilitum ta kese central committee pen da thegon lo lasi nili aratum padal nilitum karbi locharle song central committee pen suri akardom pajir lo not only nilitum PGR VGR aputhak so ning isi ke do pen kache song aputhang ladak jutko kalila non prang ilitum hemprek pen chenglo kaprek issue sapota ilitum ning isi do pen kache song ning do lang lasi nilitum karbi locharle song pen nilip aratum pan mat ete chokiola aratum pan ilitum chuni rikang tumba ke lapuan lo non prang ilitum la PGR VGR along li incident aputha son ilitum karbi aratum ning isi dopen kache song aputa non prang ta lason ning isi dopen ilitum che song po ning isi dopen ilitum karbiang long along le no karbiang long ajutang pun ilitum cherai kom ji pansi klempon po pusin tuning ripon lo kado bi panta choro ki josi dane pan isi question kari jantung lo phedo karbilo choli song uang bong pen isi vet si dopo pusi social media long kan tadi long kuson nantum ke bang gelong alang isi kasi dopo ma mate kuson se rega ma towar dal sudan Karbi ang long arat si kaching room ji pan karbi ang long arat tu si kaching room ning ke hanglo nili tum karbi lo charlie song tu kaching room si ning ke hanglo athili tum ke chini lo de unity jong se dolo pulote strength ta dopo la si ili tum ta kaching room pas ready lo lapen ili tum a president lapen kapre a president tum ta ili tum ching vai bom lo la se non e franke karbi ang long isiveda ke sse dopo pusi ning the pon lo lita Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do mi thak me kurwang thu